Mae ffocws newydd ar ofal Llygad sy'n menteisio i'r eitha ar wasanaethau yn y gymuned a'r ysbyty. Mae hwn yn helpu pobl I gael gwasanaeth iawn yn y lle iawn y tro cyntaf. I ni wedi rhoi mesurau ar waith I draws newid sut mae pobl yn cael mynediad at wasanaethau. Mae hyn yn cynnwys diagnosis a thriniaeth ynghynt, a hynny yn y gymuned yn nes at I cartre. Dyddi yma, mae archwiliad gan eich optegydd lleol yn fwy na prawf golwg, mae'n gallu helpu I ganfod ac atal cyflyrau llygad difrifol. Mae symud rhai gwasanaethau gofal llygad o ysbytai I optegwyr ar y stryd fawr yn ateb ymarferol a chynaladwy I gair bwlch rhwng y galw am wasanaethau arbenigol mewn ysbytai a'r gallu i'w darparu. Yn sail i'r trawsnewid, mae'r contract optometrig newydd a'r cyllid gafodd ei cytuno yn 2022. Dyma newidiadau fydd yn helpu I gyflawni'r ymrwymiad yn ein dull gweithredu ar gyfer gwasanaethau optometreg yn y dyfodol dros y degawd nesaf. Drwy ymroi'n llwyr i'r syniad o ddarparu gofal llygad clinigol yn y gymuned, ni'n datblygu sgiliau ein gweithlu optometrig ac yn gwneud y defnydd gorau posibl ohonyn nhw. I ni hefyd yn gwella canlyniadau I gleifion. I ni'n dal I sefydlu canolfannau addysgu a thrin rhanbarthol. Mae canolfan Caerdydd wedi cael ei thraed dan i'n barod gan ennill 4 gwobr fawreddog, a ni wedi buddsoddi I sefydlu ail ganolfan yn Rhyffynon yn y Gogledd. Ac mae gwaith ar y gweill I sefydlu'r trydydd ar ola yn Abertawe. Mae hyn yn hanfodol er mwyn rhyddhau capasiti ysbytai a lleihau amseroedd aros am ofal llygad ledled Cymru.